Ia fia lava toe whaatalofa atu isi o tātou atu nuu i lo ngā tutono le nei vai aso. Te au foi matiu te sa whapea ngānu whea ngā iai i le nei aso. A lole se fua manuia ai alo mai se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso lulu. Lua se fulu lua o mati, lua afe lua se fulu mani tolu. Ia tātou tala to mua. E se fulu iwa tau sanga o se li i tala vau ua wha maunia mai le mali wai ina ua malemo a o whangota. O le neia li i tala vau e mai le fio anga o toa mua. E ui ina maliu le neia li ona ua malemo peitai ua wha i loa e leo leo o le a wha atino pea la tau su e suenga i le mafu anga o le maliu wai o le nia i li i tala vau. O le vavea o le aso i le tūla e whai le tai au. Le ana toe tūla we ele ai i o tātou lau whanua. I le malaiva alele wha avao maa loo si o tātou wa tunu i wha leolu. Le fitu tolu fitu valu se lau Virgin Blue mai au se tālia. Mo le toe wha au wina o ana whai ngā malanga. Mo atu nu e lua, talu mai le tau sanga e lua afes fulu ma le fitu, sa tau fiai. Ma o le toe a fiai o sa moe le Virgin Blue, lea ua wha iloa mai e iana whai ngā malanga e tolu i le vai asu, e lua whai ngā malanga mai Sini, a e tasi le malanga mai Brisbane. Mo le sila fia, o lea ua tolu ai nei kampani va alele ua whai malanga i le vao sa moa ma au se talia. O le Qantas, Virgin Blue, ma le Fiji Airways, ia talo sia ia i tau vanga nei kampani va alele, ia maua i se whaamama a venga i si o tātou wātu nuu, i le taunga tāo pa asese o waalele o iai nei. I nisi o tātou tala, ua ofo atu nei e le komiti o le tuunga whautasi le tai se fulu wafe i waa, o awhi o anga e fia tau waa i le sisi ngā fua, i a Iuni e toe whaalele ia ia lātou sā. O le taimile nei, e nā o le tolu waa ua uma ona whaaulu atu mo le nei tuunga. O le tele o waa, ua pala ma leanga, whaopopo iai, ma le ai o nisi e aloina, ona ua toa tele o ila tau olo ua ngā lulua i ngā luenga wha vai taimi. O le tausanga ua mawai, sa ofa ai le lua afe e wha ale le ai waa peitai, e le ai ni waa sa fia a tau waa. E ono se fulu afe le whailonga o le tūlanga mua mua o le neitu ngā whautasi i le whailonga ina o le fulu tausanga o Samoa. Mā tātou tala whaeu. O lea ua whailoa mai e le Unila ka pia ni usila, le filifili ayo Scott Robinson mawhai a onga le olopeleki i le luafe lua sifuru malwha. Robinson ua wha sifuru walu tausanga o lona soifua, ua filifilia ina ua mae ani whaatalitala noanga sa whaatinoina, o loo fuafua o le ama ea, ai o le World Cup i le luafe lua sifuru maletolu, o na a mata i loa leo Robinson o se whai a onga le olopeleki. E whaatausanga o le konkarate e a mata mai i le luafe lua sifuru malwha, i le luafe lua sifuru malefitu i le isi World Cup. E toa dua ila ua sa whai e le filifilinga o se whai a onga fau le All Blacks. O Scott Robinson ma Jamie Joseph peitai ua au mai le whai unga ma ua filifili ai Robinson e a vea ma whai a onga. Ua whaadia fo i lunga upenga ta whai langi le lango o ni usila i le filifili ai o Scott Robinson e a vea ma whai a onga o le All Blacks. Ia e whai ua tfo ia tātou pū le tino le nei aso. Inisi o tonga o saunoanga mai la fionga le tai o le itu o loa ngai ale malo. Le sunga ia tu le epa, Dr. Sailele Maliele ngoi. Fionga e, nanga o lehan whafonga le tino o le whasalonga foi lele matu ala lola auli o ia o le teitei o le tu al malo. E whaawi tu o le tautangi e whasanga i le whaipure le o man mano mai a vai maunga to. E te lea nganga o sao na sanga ai morta amatailo fia o dana se bilangona te vai na fa faile na fa tu ala lo wa mai esta se ale mele ma tu no ia tengo fia ia ole tawa le fa ka wa palo ka wa mele fa ka wa palo Famatu pe ea foi fascea ia parota. Anga fa pe e haro lofa e kabalema. Okay, follow me kele sulela. I respect it. Ahora mo kwa kumu le haro lofa. Ol kabineta. Le masi. Mao ba ave coupe ele kumalo
mele ka finga faka barok fako singa elenga ka inga o ave kupe ai ko eva kumale balsere ni kele le ave molkom ai luange ya sui fako ya va ai kanya mele ele kau foi assim va o ia se foi la me leva a wai fakasi sui o ko kanya ai fa la awa nga va ai lo ko e ku ye ku ole kelele ole a foio o so kula fongola la yele ngano ka wo foi pe fa lo mai fa msi kaluanga ka ko kas Orang kuat fai, kek eu fenga malo, mea kenu kaf. A fakula ga ese ya. E kai me fai ela ngano. Mal kai me fai fakosi. Mai al kai me fai ela ngano. Wa umma ya. Fenga palta. El kai me ole o fa sa. Wa kapuai. La ya ku fenga palo kapuai me fa pe afa ele ya vesa ku la fo na ku ma ku la fo ma pa wele sunga al suru kalale me ga ya si la ri ma fe la e am se la ri ma su wa fe la ave e ku e mo fo ma ave o ele sui fa ku la ko la mega leva la wei e si sui fa kueo e me sole uma e fa peaku maga ko ma ko balok e sa ole bu ole e ma faya ma fa vale ingo skokas e le fa ma fa vale ingo mo le ko ako e me sala yele Ia na uli wala ulo al pelo ko fa se ko fa valea ele ngalo ya ke aule le la fe de ngos me paquea para o calma ole ave kuar kania la ko de kania paquea fa sama ya poloai ya fai ade se foi la africania poloai ya no oh la única calma ba io la fai melga il lungo al mondo che comune o le sfette e ama uma wa ne se kuwa pakia e cosa ya ko my sorry ya le fa kami uwa ya pakia na ne ko se na pa le ma fai mo ka ko mo ngal ka e ngo ya lau wala wi lo le pelo so ma io u al ma qua pelo era va per fare so che kan i bai ma la wa fa ba inga ia fa ba nga pelo le fai la le milion ale pisa e le voi upu fa per ora fa acqua con il milion al causa lo co e le ai no al causa ma e le si pelo ma qui ya e le la fa lo tu le vai le milion al causa ora a causa ma e le come un milion al causa ma Tagar pawale
la kupela wa mo isi kumalo e vale ma facela fixo mo ko nai kumalo la ki ai kumalo la ma dele mo guarda lo sala wa se lo bima suafi la che non fa ma fa se cau fai fu ya se cau fai fu mai e non mi vale io mo fo ile chapipi kali aku lo ya sa fite ngalo Ia o le na se o ngai ni se tulanga o meo tupu se tato ua tunu o isa mo nei mo lo sila fia. Mai le tau tua le loa pe sa mo, fa afitai tele le mafuta mai, so fa soifua.